لا بوبلا سافا كلشي بخير ما كاينش مشاكل. تتيما هاد المواضيع اللي بغيتو ننطقو فيهم واحد الموضوع تعاود با مال دو فوا مع لا جون فيمينين لاله شريفه لا ماروكان كتسول على لو فيمينيزم. جو فودري افوار طون افي سور لو فيمينيزم. بان ليا بحال العيالات ترجلو فوق القياس. جو كخوا كو سي ا كوز دو فيمينيزم. دابا استاذه غتحطي الكويزيره تاعي داكور وترشحي رشحي وخدمي ليا لو راسيونيل. خلي داكشي ديال ليموسيونيل ولا بارتونونس لواحد لو سيكس حيت اون ني با لا بور فير لا غير. On est là pour essayer de comprendre. D'accord. On est كنهضر معاك عندي واحد لو كود مورال كنستمدو من كلام الله. انما المؤمنون اخوه والمؤمنون فيهم الرجل والمراه. دونك خصك تبغي الخير الراجل والمراه او ميم طون. ما كنستمدوش مش كتقول سيمون دو بوفوار ولا جون بول سارتر. نو با سا. دونك عطيتك لي باس. هاد لا فيديو نعطيك ارقام نعطيك دي زيكزامبل وانتيا دوري ليا داكشي في الدماغ ديالك وخدي القرار ديالك. لو بوت ديال هاد الميساج هو باش نختصروا الوقت لليله المغربيه. حنا عايشين في واحد الزمن غادي بزربه طياره و لو طون تري بريسيو بور لا فام. دونك تبقى تبارطاجي ما بين لي تيوري لي كوز لي كونفرونطاسيون يبقى ديال الوقت بوركي يا دي شوز بلوز امبورطونط ا جيري. دونك نجيكم من الاخر ما كاينش مشاكل. بور اناليزي لو فيمينيزم au Maroc خصنا نشوفوا المجرب. شكون اللي جرب الفيمينيزم قبل منا؟ هو لوكسيدون الغرب هو اللي بان عنده ان دومي سيكل بلوس والموفمون فيمينيست خدام ليبرتي دو لا فام ايمانسيباسيون ايغاليتي ان فام au niveau professionnel ouvrir l'accès de nouveaux postes اللي كانوا réservés à l'homme. Aujourd'hui غنمشي نشوفوا l'Occident est-ce que هاد les objectifs وصل لهم الفيمينيزم في l'Occident. Est-ce qu'il a pu réduire l'écart professionnel entre l'homme et la femme? Non. ملي كتشوفي لي في ريال دابا في تيران كتلقاي بان en Occident l'écart se creuse au niveau professionnel entre l'homme et la femme. Ah oui. Exemple بسيط ديال هاد l'écart qui se creuse entre les hommes et les femmes au niveau professionnel في l'Occident غناخدو les métiers de l'ingénierie les ingénieurs. في les pays anglo-saxons اللي كل عام كيخسروا ملايين الدولارات pour faire la promotion du féminisme شنو كنلقاو عندهم؟ كنلقاو بان في كندا seulement 21,8% des ingénieurs sont des femmes. Porca miseria. كتلقاي بان في امريكان seulement 19,7% des ingénieurs sont des femmes. استراليا الهلاك seulement 14% des ingénieurs sont des femmes. Qu'est-ce qui se passe؟ ولكن المفاجأة الكبرى ديال الهلامة اللي ما مفهومش بان فين كتلقاي هاد لو طو طالع؟ كتلقاي في لي بيي musulmans. ودوك لي musulmans ما كيضحكوش. كتلقاي بان 50% des ingénieurs sont des femmes فين؟ في ايران في الاردن في السعوديه في الاوزبكستان وفي تونس. Qu'est-ce qui se passe? هاد لو بارادوكس ديال l'Occident qui encourage le féminisme creuse l'écart au niveau professionnel وفين كتلقى هاد l'écart كيتقارب في les pays musulmans. دونك هاد les pays de l'Occident واخا عندهم historique في الفيمينيزم واخا عندهم ثقافه ديال الفيمينيزم لي ريزولتا على ارض الواقع كيبينوا داكشي سا مارش با ماشي داكشي كانوا كيتسناو. علاش؟ باسكو لي فام اون اوكسيدون عندهم واحد الكاليتي في زوينه وعايشين في واحد السيستيم انديفيدواليست. حنايا عندنا سيستيم باترياركال لو نويو فاميليال مكاينش مشاكل. هما عايشين ان سيستيم انديفيدواليست qui donne le choix à la femme de faire ce qu'elle veut, de chercher son bonheur. Donc quand la femme في l'Occident a cherché son bonheur, a fait son choix, elle a fait le choix d'elle être une femme, sa nature profonde. Elle a cherché à être مابغاش هذوك لي ميتي d'homme. شي بقات تصاطح بحال هكا بيستونات وضاربه كاسك بحال هكا خايفه تطيح عليها شي مدريه. Non. Elle a choisi des métiers de femme et d'exposer sa féminité. La femme, les sociétés ديالنا, elle ne fait pas un choix individualiste, mais qu'elle fait un choix économique. Il ne faut pas tomber dans le piège de la confrontation idéologique ما بين الرجل والمرأة. يبقاو يتصاحبوا بحال هكا عندنا في المغرب موفيز افير حيت اصلا لي ريزولتا ديال لوكسيدون كيبينوا بان المراه اون فوا توفر لها الظروف ملائمه وتعطيها لوكسيدون يتنفسوا بحال هكا 1 2 3 1 2 3 شي كويز ديالها تقول لها اختاري اي فا شوزير ديتر اون فام et assumer pleinement sa féminité. C'est Lina. داكشي علاش بانت واحد لافاغ واحد التسونامي ديال لي فام كي اكسبوز لور فيمينيتي لور فيرتيليتي سور لي ريزو سوسيو من لوكسيدون. كتعطيك بحال هكا التشوتش ديالها كتعطيك الاسك بينوا لك بحال هكا اي لاسوم. ولو بارفيت اكزامبل هو كيم كارداشيان ولو موفمون اللي جرات مع العالم ديال النساء بزاف ولاو كي اكسبوزيو لو بوفان كيقول لك ها لو بوفان شوفوا سي بال. دونك لو فيمينيزم il a sauté sur l'opportunité et l'occasion pour rester en vie. Donc لقى بان بروفيسيونيلمون داكشي ما كاينش مابقاش خدام
l'égalité homme-femme. Donc d'abord, la femme doit assumer son corps. Et le nouveau message des mouvements féministes, après être allié de l'égalité homme-femme professionnelle et bien de mauvais résultats dans l'Occident, c'est pour être libre, tu dois exposer ton corps. Ah oui, tu dois assumer que le corps de l'eau et l'exposer sur les réseaux sociaux. C'est ça la liberté. Donc aujourd'hui, le féminisme est plus rentable. En exposant les signes de fertilité de la femme ou sa féminité, il est sûr d'avoir plus de fans. Hein, des hommes qui vont saliver avec la fertilité, et des femmes qui vont adhérer. Parce que le succès, la foule ramène la foule. Donc, elles vont dupliquer, les femmes vont dupliquer le modèle là, de succès. Donc, je suis des produits pour vendre des talons aiguilles, pour vendre du rouge à lèvres, pour vendre du Victoria's Secret ou la mal. Kim Kardashian a été élue la femme de l'année en 2014. ما دارت والو à part exposer son cul. Donc aujourd'hui, المرأة المغربية المعاصرة المحترمة, elle est devant un paradoxe. في واحد le contexte économique, social et culturel معروف. بلا ما ندخلوا في les détails. Elle est entre deux extrêmes. L'extrême ديال la confrontation idéologique مع الراجل, تبقى تصالح معاه بحال هكا تدير 75 عام, ولا l'extrême الاخر ديال assumer sa féminité ou son corps داكشي, exposer داكشي. Avec tout ce que ça peut entraîner. Donc, je pense que l'extrémisme mène à la perte au il faut toujours choisir le juste milieu. Avec des besoins économiques, financiers ou en même temps, la nature profonde de la féminité ou l'élément. Donc, il faut chercher un équilibre. L'équilibre, il doit être encadré par de petits mondes, par de cercles. Il doit avoir un cadre pour maîtriser ta vie. هذاك الشيء عشوائي ما بين les idéologies وما بين لايك وما بين الهيلمان donc là, tu dois analyser les théories, les éléments, la situation, et choisir ton propre équilibre.